Nĩtawa Meshack Kaleli, nĩnamũkethya na nĩmũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Wĩa nĩ Wĩa, vala nĩkyo kĩlungu kĩla tũmanthaa mbesa. Lakini twatialya masaa nĩ kana tũthi ĩlevenĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, ũla nĩ mũthenya wa wakelĩ. Ũthuthyo wakwa na ũtũmani wakwa vala mũĩ nĩ kana kĩla mũndũ w'onthe eyumĩlye ũnĩ, nĩ kana tũitũsakũe atongoi me kĩvathũkany'o ala tũkwenda matũtongoesye nthĩnĩ wa myaka ĩngĩ 5. Ndũkalee ũthi ũkũna kura, nũndũ kũkũna kula nĩ haki yaku. So ĩyumĩlye, wĩ ũkasakũe mũtongoi ũla ũkwona atonya kũũtethya. Na kĩla ndonya kũũthuthya nĩ kana, nũndũ twĩ na kameme ka Mbaitũ, wamina ũkũna kura, ĩnũka ũi ũkethukĩĩsye kameme, na ũkavingũe kameme, nĩkwĩtha nĩtũkwĩtha tũikũtavya kĩla kĩkwĩtha kĩendeeye, nĩ kana tũtetheesye kwĩthĩwa na mũuo. Kĩla kĩngĩ nĩ kana tũiketĩkĩle mũndũ o na wĩva atũkonganĩthye, mũndũ o na wĩva atũkosanĩthye, na nũndũ Kenya ĩno twĩkalaa Kenya, na ndwĩsa ũthama nĩkwĩthĩwa ũsakũani nĩwathela. Kwoou, Kenya ĩno tũikamyanange, nĩtũmyakĩte ĩvinda yingĩ, ĩvinda yĩasa, na kwa o mũthenya o ũũ ũmwe tũikatate kwananga Kenya. Kwoou twĩthĩwei na ũsakũani mũseo, ũsakũani usĩwe nĩ mũuo, nĩ kana maisha methĩwe me kawaida ĩtina wa ũsakũani wathela, na tũisyoka nĩ kana tũendee na Wĩa nĩ Wĩa, tũendee na kũmantha mbesa na kwaka nthĩ yitũ ya Kenya.